Bona tete na bona yeye ndidi ndolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola tambula sula mudi labunba wenge di malande langa o kalata Yeremia bipasi mwalalo na beba miemba mwaba na samba. Biana di malangamo esele biso di longe mwenge bwambwa di pita Yesu enyam beba na mwalalo na mitan. Bwambwa di pita Yesu enyam tata na londi de na mutam neno sungabe nu posobe nemu na loba na tondobe mulango mwamu na mwenge mwa osesa Yesu musungeda mulango mwamu na mwenge mwa osesa Yesu musungeda sipse la nyolo se munienge miso mambape men benyenge angeli poi i niotelemba biala bandolo doile soka mulango mwamu na mwenge mwa osesa Yesu musungeda mulango mwamu na mwenge mwa osesa Yesu musungeda. O kambale mbakini na dipita bena ealango ema bulano biso abea bisomo o Kristo Yesu sango. Amen. Yeremia mwalalo mwa bipasi na biba mwemba mwaba na samba oten etila bena ombwa mbande ne Yehova lobala biobo bese ngalambo le na lembelembai ngalambo le na lembelembai. Amen. Bona tete na bona yeye insona mwemba yendi miyodi Yehova uwele no mutopeda mudi Yeremia nemin miyodi hibene polo onyola longelongo na onyola longelam lambole lena diwele buka tetei lambole okambale omongele nona lena di buka lobae o di kekite jombwa njena papa loba ama bolano nje esenene to lambo to diwo di titina di wele buka mo na pula pende na di nenge omile mama suna to lambo to diwo di titina di wele buka loba o malonge mababi na ba malakisane ndemo. Kinge David ata kwala ngamo indilonge le asento bunya nunu lakisane Yehova o bosolo kombenika onyolango na kombenika onyola mbonba wenge to lambo to diwo di titi lena di wele o buka Yehova to lambo to diwo o longelam to o longe longo wana lambole lena Yehova atitinona awele bolae momene abole owa namba na jala bena to diwo ndibwanga onyola subende na titingamena mo na iwie di lakisane ndemo
momene anamse bunya bongo, anamse pe bunya bwam, o dinala Kristo Yesu. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala longe o nyola yene yala o bodino biso. Na mabola pe wa masoma o nyola epolo wenano o wele bola biso na jala be o kani tengen nde na njiba mulema mwasu to lambo to di wodi titi o titi nano o wele bola o malonge mababi na ba malakisane owa. Potise milema masu na bongo, potise milema masu na soa soane, abeya biso epolo na di dangwe o kengenga bibele di be alango to lambo di titina di wele bukawa o nyolasu. Na masosme owa o dinala Yesu Kristo o nyola mikusa na bana banyuwe. Na masosme owa o dinala Yesu Kristo o nyola baba msoloki bachakabe. Na masosme owa o nyola baba bandabe. Na masosme owa o nyola ba makekisabe. Na masosme owa o nyola baboeli. Na masosme owa o nyola bato babe boa. Yehova lobala ndedi ombwa mandabo masu mambia, ombwa mindi masu, ombwa tete ekombwasu. De na bine bekombo bese de tobo oni mponda oweni bebeke di bese be matata no mbonga bana bongo, ombo ya mwemba mongo, ombo ya mwemba mongo o leye tumbalongo belongi san babwemba be ma sebe yebese batingame bowen bwajuki alongo o Kristo Yesu. Amen.